Mari dehita sian buku ede nomor 814 ayat sada sahot udukna huhut hita papungu pilihan sada A dohot sada B. Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta turpuk camita di minggu rogate di bagasan tikion, imana tersurat di Jeremia bidu 20 sia ayat pitu sahatro di ayat 14. Jeremia 20 sia ayat pitu sahatro di ayat 14 hujahakon ma di tonga-tonga ta. Rikoti hamu huhut hasonangan nihuta habuangamuna nahubaheni jala tangya kokamuna sida tu Jahoba
Ai molo marhasonanga kutai marhasonanga ma dohot hamu. Songonot dohatani Jehovah Zebaot debatani Israel unang olo hamu pautoton ni panurirang muna manang pangaruding akana di tonga-tonga muna. Jala unang patangi-tangi hamu nipi akana nipi muna. Ai si pautoto do na sinurirakon nasida tuhamu marhite-hite guarhu. Dangahu marsuru nasida ninna Jehovah. Ai songonot do hatani Jehovah molo dungguk na 70 tahun di Babel ebatak kumahamu dohot pasitokon tuhamu baga-baga kuna denggani asa mabuak kamu mulak tu ingananon. Anung ngatakas huboto sakap akana husakapi taringot tuhamu ninna Jehovah. Sakap hasonangan do tahedada tuhamagoan asa aku mangalehot tuhamu ujung na hinalungut tomuna. Jadi pajau-jau muna maahu huhut laho hamu martangiang tuahu gabi tangi honok kumahamu. Jala lulua muna maahu las cupak kamu molotung dilului hamu ahu sian nasarohamuna. Jadi jupak kamu maahu ninna Jehovah. Jala mulak bahenokku akan terbuang siak kamu. Jala papungokku hamu sian salhut bang soperbegu. Dohok sian salhut bang soperbegu. Dohok sian salhut inganan haa bolongan muna nasai laun nahu baheni ninna Jehovah. Jala mulak kamu buhanokku tu inganan habur hatam muna hian laho tarbuang. Ima sahatna dita salhutna nade holonga di bagasan Yesus Kristus borni minggu sadarion ima minggu rogate lapatan na martangiang parjulu sahali muncul hata minggu rogate ima di sada partikian adong huta nahona mara manang mala petaka bencana alam ujungna mapakorhom mai tunggulu ni ruas ni Huria di tahun 470 alanido bisop Mamertus Kurena di Gorahoma Huria asa malangyakon jala marpuasa asa boy nasida menghadapi bencana alam dasyati huhut boy nasida muse margogo laho marsua muse jala asa marpanupak debata. Jadi ido minggu asal ni minggu rogate. Jadi di bagasan jamita turpuk jamita di bagasan tikion amang dut inang dada rumus ni tangiang alai buhado hita sudi rues ni Huria boy hita manang deraho kita mabuan hasonangan di hutata. Jadi tangiang tei gabi ulota jala ulota gabi tangiang asa mar hasonangan hita salhutna di dia pe hita tinggal. Di tikina salpu adong do hujaha sada barita adong sahalak guru na ASN ibana keluar ibana sian haguron na dohot manang sian pegawai negeri na poso do pimada doli-doli gabi lomar rohani ibana berkonten dungi disukum ibana puasa keluar hosian ingana perkerjuan mi di saat orang berlomba-lomba untuk memilih menjadi ASN wasa justru tinggal lokoi inaiba nama amang dot inang au tumigo demar konten ala boyau sahlakau dang pola dong masalah ala diriku sadiri gada gabi ketua manang pemimpin diau HP di lingkungan ki godang dona akana toksit jadi istilah naposo toksit ina akan membuat pengaruh buruk jadi alani pengaruh buruk kodo ubahenna ditinggal hon ibana ulon non jala dakulan ibana songoni godang do akana poso godang ra adong donyan nang siak kita amang dot inang na naso nyama di inganata tinggal dang nyama kita di ulota dang nyama kita nang di keluarga ala tahilala lingkungan tai toksit manang racun dang buat dang membawa damai sejahtera di hita dang nyama kita di inganata tinggal di lingkungan tadang nyama tinggal di keluarga tadang nyama tinggal di perkerja tadang nyama mulaulang di gereja dang nyama marhuria ujungna jalan ujungna gabi Roma sia diri tamadong tumigo mau tinggal honon tumigo nau lau mangalului na asing nabui majal wow amang inang turpukon ima surat ni si Jeremia doon
tu bangsa Israel na adong di huta habuangan Babel. Jadi di tarbuang do nasida 70 tahun jala di tonga-tonga ni habuangan ni mulai mana sida merpikir taringok tungolu bah songo-songonon nama HP ngolu di sonina mulai mana sida mabegi aka suara-suara na bertentangan tu na didok ni debata Roma kapan orang pergagap idok ma dang itap ni 22 tahun do hamu disi HP debata madokon 70 tahun alai tong do nasida tapi ma 2 tahun jala adong ma di las torohana sida molo adong nyan bang suno gogus cen Babel mamurangi Babel gabitaluma asa ibu monang nasida alai Roma debata madok marhite surat na ditongos ni si Jeremia idok madiat opati amang dot inang sono do hatani Jehovah Zebaot debatan Israel tu salhut nang tarbuang akana hu buah konsia Jerusalem tu Babel pauli hamu akka bagas las ingani hamu jala buka hamu akka porlak las panga kamu perbuena buat tamu ma perpua bajol mamuna asa tumubuhon anak do boru hamu paurohon hamu anak muna jala boru kamu boru muna asa tumubuhon anak do boru nasida asa sopar hamu disi jala unang mau bilang amuna nina lapatanna di situasi kondisi na dia depi nasida dang nyamak kalaki di Babel dang tabo jol mana di Babel ekonomi juga belum tentu stabil dang pitor stabil dung habuangan ikon na mula-ula do nasida alai didok debata nikmati apa yang sedang kau hadapi sekarang jangan pindah justru ikon marhamulia doho marhasahota doho ula-ulamu jalikon sejahtera doho diinganan na diulami amang dut inang sakap di debata sian mulana satro di bagasan tikyon ima sakap haluan nauli doh nadinggan siap panopan ale gagal majolma di kegagalan ni jolma sudah do sakap ni debata nauli doh nadinggan down nang pegagal jolma di kegagalan ni dibentuk debata nang peherana hukuman ni ale dibentuk debata ikut tulus do sakap ni debata nauli doh nadinggan los ido berlaku di hita satro di bagasan tikyon alani dua mang dot inang marhiti hatan di debata di bagasan tikyon adong ma nanaing pasahaton na tuhita na parjolo molo di arahon topik minggu sadarion manangyakon hasonangan di huta na parjolo ima pasidohot dohita paro hasonangan di inganatta manang di dia pehita tinggal pasidohot dohita paro hasonangan molo di rohani na tarbuangi itu adalah penderitaan tetapi justru Tuhan mau membentuk mereka untuk bergantung kepada Tuhan dan di tempat di mana mereka tidak sukai mereka juga diberkati Tuhan dang pidda pasu-pasu ni dewata los iman waeng tuhita amang dot deinang na dihakolongan di bagasan Yesus Kristus molo didok hata-huta dison mabuan manangyakon hasonangan di huta dison amang dot inang boy dona di mana kita tinggal aleno sopit di bagasan tikyon huta inganan permianan malang ingata bagasta jabutta jala boydo inganata laumula ulaun di mana kita tinggal mula ulaun kantorkah perusahaankah bengkah ladang manang di pasar manang di dia mula-ula kita hutat tadui inganat tadui asabu hita mangulu alani bohado hita mabahen sonak kita di hutat teh jadi amang dot inang molo ditongani bagas pe saya dong do marah deido ayo lo dona amatta do inatta pe merbada ujungna dang lo mo berohani amatta tinggal di jabui alai laos adong do amatta ngulak siak kator ngaholan na pangarimason marbada do pimpinan na sah dijabu ngapa tu rimason di kator sah dijabu tong pajupa inata na cuek kan ngamulak beao ama ina molo se hudul ipaso busongoni hab ala namuruk inatot tu yanakonna ujungna
amarah di kantor dijabu pe neraka na boy do songni manang dijabu pe boy do ama sahala ama dibakuling inate benak ko kopim pa sesi amate HP na tu dia di bereng holak kempon na kan mercerita inate enaking yanakon anak tada bari sekolah ay holan na dang dapo na ujian alai mengelu do gurune jadi inna iban sarelan handphone no ditiup kopinon alai narwane amate urusan mume inna songuni harwakan jadi dang nyama be dek anak pe ai dek anak pe dolar saja bukan dang nyaman dijauh ala donganna lebih memilih donganna nunga maju ibana nanti kita nongkrongnya jadi kita nongkrong ada kafe baru lo nina jula mula sa sekolah isapat totasna isukona makna tu dia ho adalah ngerjakan PR nina HP nala di bana marpungu-pungu suasana on mabedang nyaman dijabu alani do amang dot inang di parkarejo pesongoni do di parkarejuan boy do na pimpinan muruk galak alai gabe hitape dang sejahtera ujung nali do ma toy ma songo-songo ni name manang adong do nga terbegi ibana nang naik ma jabatan na manang nang hudul me bana tuna tumi bosien ulon ne HP pitor ma sama kakek di katori nang penga dibagi hia warna alai holan muncul manang di pahudul na asing mulai me bana tidak nyaman tumi ko mau tinggal lo karejo dang nyama be karejo ninna ibana ma alani do amang dot inang na dia holongan di bagasan Yesus Kristus inganat ta tinggal inganat ta mulaulaun hu tadui alani kesejahteraan nion dang masalah di luar ni dirita hita do dang masalah halak ala hita do adong do buku ni Serenal Kasali iban songnon kita seharusnya menjadi driver dalam kehidupan kita bukan passenger iko super do hita di ngolutta dang boy hita gabi penumpang di ibana songnon molo supiri mobil nehi supir mamakke na di dirina di ibana mamakke mobilna jadi molo rope cuaca buruk di luar udah di luar molo sega pe mobil dia akan berjuang supaya mobil ini tetap bisa dipakai jadi dang pengaruh luar alai orang yang menjadi passenger manang penumpang adalah orang guar nama penumpang molo sega mobil ditinggalon lului mobil na asing molo dang nyaman di mobil mak bau keringat dang adong musikna dang tabo tinggal mobil masih bisa kok pilih mobil yang lain molo ngamar grab pita adong madisi dimain suku-sukun tuh hita dung selesai grab ton apakah pelayanannya apakah pelayanannya memuaskan berjuda supirna manang pramuruk do hita mabain mangaletad de tuna sida hopar tuna tahalo mohon jadi molo tale poin bintang telu sega me ibana ale sudah do supiron lah mangulau na alani bintang te daung jadi songoni do hita di bagasan ngoluta amang dot inang didok hatani debata di bagasan tikyon dia 10 sada anu ngatakas suboto sakap nahu sakapi taringo tuhamu sakap hasonangat dotai jadi ketika Allah menciptakan kita ketika dunia dicipta ketika kita lahir rencana Allah tidak berubah dan berubah taringo tuhita ikon marhasonangat dohita di dia hita tubuh di jabuni sehita tubuh di rumah sakit do di bidat do di manang tado di mantri do anggor rencana di Tuhan dan gagal tuhita ala nasipata duhita amang dot inang sangat penumpangi seperti penumpang tidak cocok dia pindah moladang nyamat tinggal hon amang dot inang di bagasan tikion dia rahot duhita boydo dang dapat tahu manangaha di luar alai molo di bagasu ikut damai doa boydo dang dapat tahu dang nyaman nau di perkarejuaku alai au iko babuan kenyamanan di tengah-tengah nulokku boydo sel luar neng menghancurkan au ala yang gua mergogo doau
kita bukan penumpang, tapi kita diharuskan menjadi driver. Mana ngahape di luar negeri kita, nalaho mengganggu manegai kita, so mahita, tenang mahita di bagasan Tuhani. Ido na didok ni si Jeremia, marhite suratna tu bangsa Israel na di Babeli, didok pauliah ka bagasmu, unang sudah to berjaya di huta habuangani. Unang sudah to mardame, unang sudah to marhasahotan, unang sudah to tumbuhan anak boru di huta habuangani. Iko soparho di sini na. Nang pelingkungan mudang cocok tuho, ale dang lingkungan mempengaruhi ho. Ala di leot debatado tuho, sakap nauli doh nadenggan naso targeser ni manangi sepe. Molok tumpe ko gagal, paluas gagal. Ale unang menyerah, tu kenyataan. Berjuanglah. Alani amang dot inang di bagasan turpukon sai di sunggul hodohita salhutna molo gagal pehita di luar unang tabuan kegagalan tu bagasta ala panupakna tuak kayana kota molo buruk pehita di parkerijuata unang buani tu bagas molo tumpek ko tabuan ma tu bagasta di bagasan tangiang ramar tangiang yanakon ina ama manangyakon anggia margugo lau mangulahon uloni ikon ingotot tadona jaminan siad debata sian hatan di debata dang jaminan sianau jaminan sian hatan di debata dia sapul sadei nunga takas uboto sakap akanahu sakapi taringo tuhamu sakap hasonangat dotahe dada tuhamaguan asa au manglehot tuhamu ujung ni nahinang lungutom muna jamina siad debatadoi napaduahon marhiti hatani debata di bagasan tikion diarahon mahita unang tabegi pamula-mula Tuhani matabegi di ayat 8 songonot dohatani jahu wasibaut debata ni Israel unang olohamu pautoton ni panurirang muna manang pangaruding akkana di tonga-tonga muna jala unang patangi-tangi hamu ni pini akka na ni ipi muna harong do disok kita pamula-mula daw mayati unang adong pamula-mula tabo to do pamula-mula daw na menghancurkan pihak ketiga pihak ketiga adong do nahya korban ni pihak ketiga tuan ni madang-adang alai dia debataki dia adong dinda pihak ketiga kan pihak ketiga biasana mana mangali tohi aek denggar rumah tangganya halak dohonon nyomma akhirnya suwerku na matami ala kan iber-ibana denggan hapi bana dang denggan au molo amat takku songoni tinggal honok kude ini nah kan dohonon nama songoni denggan namar parumai do namar simatua holan ala na ditinggal hon ni simatua na do paruman ni satokin i maka ngapili kasih bibana simatua mikan bereng manong lambereng om nama asli ini nah adong do pamula-mula di huria pi adong do pamula-mula asal maunak kita di tongan ibagas pe di rumah tangga pe adong do pamula-mula kehancuran rumah tangga biasanya terjadi oleh pihak ketiga ima donga curhat do awalna dungi idok ma ngahuboto persami haci situ tudo memang alhita kan perkari judo hita talului mangulut-ngulut ta tinggal lo mamat taminina mulai mahal na mek do perjulu jadi bangsa Israel nunga di dok dewata 70 tahun do di habuangan ale Roma sihananya dang tohoi 2 tahun do ina hidup benadung lewat 2 tahun dang marnaro haluau ni pembebasan ni mulai mana sida marsak
humar habir ma. Jadi hidup benedo unang olo hamu pau toton ni panurang munanina. Jadi amang dot inang bakko do, bakko si bolokono do naolo mamula-mula. Boy do sursar rumah tangga alanya kapamula-mula. Boy do sursar pardonga sahu tahun alani pamula-mula. Boy do sursar huria alani pamula-mula. Bereng makan romat tong diwina. Ai ala gurak kepeng ni ai ruas sia ngalau si tue to luali lau tu si martangiang. Hapi tu ho la soyari tangyakon. Ima si tue tenin na makan. Hapi ternyata naso di woto si tue do na marsahai ruas ni dan ipa woto si tue. Hapi gan tokin na di kunjungan non ganuk manogo. Tanya ko juawa mangda macegali situ tuau roju hamuna ngapala di jo bekor roma dah deido ali una ladang ibu to sonima ai di jabu pe di namar parumaen do namar hela pe songonido. Jadi jami takuna dere minggui sayunang marong diskriminasi sia matua tu parumaen membanding-bandingkan kan ai parumaen sianu ai se burji bena hapion so ina ma se dilabung niba kolan nama meloroti ninna kan jiwan adong do songnon amang dot inang disada keluarga ina tei 5 anak-anak. Jadi ngalau mangarat to opat martangiang mena tei di pertangiangan wik di tongan di jabuna. Jadi martangiang me bena tua pasu-pasu ma yana kokku na di Jakarta. Nah, adong di Medan, nadong di Bandung, nadong di Malaysia. Ala yang go sedenai dang tangyak ko ni bana, dung amen inatay di sukun anak nama. Oma, wasa dang do tau di tangyak ko anakmu inatay ma. Olo akas naupati itongos to hepeng tuaw. O so ya itongos to hepeng tuaw. Wabe nun naman ongos, apala di saping na do. Happy ba na mabalajoy. Daido saya dong ma di keluargon di halak bata pe lo song ni parumain na miniahan hela na miniahan ala ulah nama nongos si ganuk tiki ia buruna di samping na rakyat manongos saya cik rohana saya terus holan na mutung saya diro ibana holan na merugi do hotua honina. Jadi amang dot inang isi sonaka namar parumain dot marhela unang song ni amubah nanti kan unang gabitu akka haciton luka batin di tonga-tonga yak kana mar parumain. Hape sedia manyan na di tongos ni parumain ni sahili sa taon do. Holan di Natal ipe 500,000 do. Hape beruna tiap hari mangalian migomak, mangalian susu, mangalian idahan tu ibana. Lubi marjuta kan? Lubi kan ali do na nguros 500,000 do. Ipe so ibu ibana anak na do helana ganuk tokin. Masa 500,000 ya? Tapi enggak ada uang, tole mak. Berbeda di sana. Ada iso buruno dihokop anak nanison dihokop di mana. Amang dot inang nido unang ikorap do hita gabe aktif rap mabuan hasonangan. Unang begi pamula-mula alai isi do begiota Tuhanima. Ta begima Tuhani. Na parpudi marhiti hatani debata di bagasan tikyon dia rahod do hita. Tangiang martangiang di ayat 12. Jadi pajowo muna mau huhut lahu ham martangiang tuahu gabe tangi honok kuma ham asabui marhasonangan rohatta ingalatta mulaulaon keluarga ikon majau di batado hita bagian dingolut tadoon sayunang madong setonga-tongata maila jalan mabiar martangiang. HP ulaon na pasol hotok kita dotu dewata jalan mabai dame sonang rohatta. Pamalupor rohatta, pamalupor ati-ateta mabai kita bui bertumbuh doh denggan dia depan di dewata. Tangiang dang masalah gajang doh lilingna. Dang masalah keindahan. Dan masalah puitisi alai tangiang ima pabuahon na dirohakku terhubung do piau terus tu dewata alani halak naso martangiang sadari naso adong do hubungan ni
do debata. Orang yang tidak berdoa adalah orang yang tidak memiliki Tuhan dalam hidupnya. Sadar tidak sadar kita. Dipaingut do hita amang dot inang marhite hata ni debata di bagasan tikyon tangyang tay do ulota jala ulot tay do tangyang ta. Jadi kita diarahkan bahwa ketika kita berdoa, kita diarahkan untuk mendekati Tuhan. Siatang yang tema, iko siatang yang tema amang dot inang, ta putuson isay mahite sadaryon. Jadi putuskan dalam doa kita hari ini, mau jadi apa kita hari ini. Gabi halak na udi, gabi halak na dinggan, gabi halak na gogo do hita, tang yang tema mamutusoni. Diojar hita, gabi halak na mardame di ngolutta, siatang yang taime. Ay dangadong amang halak mardame, dangadong amang dot inang halak mardame. Alay dang dinggan hubungan na do Tuhan, dangadongi. Dangadong halak margogo, molo soringgan hubungan na do Tuhan. Gabi songod doli-doli na menaking, karena lingkunganku toksit, maka tinggalkan. Karena ada yang menerimaku. Sampai kapanpun kalau kita tidak damai, kalau kita tidak memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan, maka kita tidak akan pernah dapat berdamai dalam hidup kita. Diarahom mehita di bagasan tikyon, manangihon Tuhan, ay molo martangiyang, dakkola nao madok, alay dung martangiya kita, tatangihot Tuhan. Hidup benna martangiyang do kan, manangihot do, martangiyang, dang martamiyang. Adong lebih hitam madok martamiyang, dang martamiyang atong. Deido martangi, tangi. Ay molo tami, martamiyang, ay adong soha Kristino dui. Deido, jadi sena se madok martamiyang dirubah meng, martangiyang do ibana. Jadi saringgas mahita martangiyang ala ido gugutta. Lau patuluson sakap ni debata ikon huta nagok las ni rohado manang di dia hita maringanan ditangyang tei amang dot inang diajar hot Tuhan Yesus do, berikanlah kami makanan secukupnya. Makanan disodang holam maksudna holan si panganon na taalang tu pamangata manang do si inumon ale doh do lingkungan ikol lenon di debata tatangyakon asa akalingkungan na dinggan alay molo tungpe ikon adu patta abat-abat dot ela-ela maradupol di lingkungan ton di simahita diajari jala ditogihot debata laho margugu asa marhitihata ni debata di bagasan tikyon tatangihon ma debata unang tatangihon di luar ni Tuhani akka pihak ketiga akka pamula-mula nang pelabok-labok hatana nang pelabok-labok hatana say laho mangalihon akka hatana uli do na dinggan mga puli hita palabok-labok koro hatta mga dungi mamuji-muji hita sa sitong na amang dot inang boy dui gabi pamula-mula tumigo dirisi-risi song paddohan ni halak batak madok lamok-lamok hatani begu lamok-lamok hatani begu risi-risi hatani jolma risi-risi pe alay jok don mabuan paingot to kita memang hacik do di paingot deido bel i paingot ingot tuau habi posodo bio inama bel i paingot tuau no malu do sakko ninama alai tangi hom mahatani wa Tuhani martangi yang mahita asatung margugu hita gabi mabuan hasonangan di dia pehita maringanan amen martangi yang mahita alia manami na di banua gijang mauliate dohot puji-pujian di pasah rohanami tuho dia sini roham do di dinggan di basam na parorot gelunami boy hamarhai paso sahtro di bagasan tikyon amang na basah nung ngarap hami manangyo katam margugu mahami mabuan hasonangan di inganan manang di dia pehami mulaulon tinggal rap keluarga di tonga-tongani masyarakat pe manang di dia Tuhan hami mula-ulaun rabdot to hami saya jari hami Tuhan margugu mengadopi akka humaliang nami di bagasan tangiang huakai masudia karuas ni huriam to depan paso-paso masudia ruas ni huriam di tonga-tonga ni laun nasida di tonga-tonga ni ekonomi na mungkin merosot manang menurut di bagasan tikyon
saya totong boy marlas ni roha ala hoha persayami do akasakap nauli do Tuhan di leko Tuhami molo tung sipata pe Tuhan hadupi hami hamolo di ekonomi di rumah tangga di akka ulan postur haname Tuhan di bata na totong sai urupamu do hami bimbingamu do hami mamulusi salgutna saya ramoti makaruas ni uriam di tongani ulan na pasu-pasu kanan ulan di tangan nasida di tonga-tonga di rumah tangga nasida pe Tuhan saya pasu-pasu ma boy totong marlas ni roha maradupon yanakon suami do istri akana marha marangi ramoti nang akarus ni huriam namar sahid galena sida alane parsahiton lema Tuhan hamalumon secara khusus kami maruas ni huriam ima amang natades manik amang pesta robe sihaan amang sihol abarita amang dendri samosir amang jammer karo-karo amang situhok mat sinurat inang nyonya silalahi situa emi borgurning inang nyonya situa sibolon orli boruna 70 Tuhan di masa-masa perkunjungan turama sakit molo tumpik ko gumajang lumeleng nasida manopok pangobation papirto di nasida pada padelean saya pasu-pasu obat na pinake nasida margogyo Tuhan debata madalani ari-ari ningulu nasida di tonga-tonga ni akka pembulian ruas ni huriam sai totong marlas ni roha nasida ay tong Tuhan rap do todo nasida madonganis nasida ari do bornyin dia karuas ni huriam na di rumah sakit sai gumira malum boy mulak sa rumah sakit pajupado keluarga wakai makaruas na marlas ni roha ala ni gajang ni umur na nilehomu tu nasida salam tabaima gajang ni umur hai pason jala totong lam tabah persyaun ay hodo Tuhan na mangudut ngulung di nasida wa kami nang di bagasan tikyon nang ruas ni huriam namar ulang tahun para saripeon say lam tabay haholongan ni roha di tongan ni bagas nasida wa kami ma akan masa di tongan ni huriam di bagasan samingguan wa kami keluarga ni inanami inang nyonya situasi dabutar marisi boru harianja di tonga-tonga ni ilu ala nung cumulu borhat ina namyon nung putus be persahabatan sian akadongan na ina di hurion lansia inahanna suang songoni nang sian yanakonna alani papir todi apuli rohani ruas ni huriam akadongan na dohot keluarga tarlumubi wa kami mang nang di bagasan tikion pok kolom pokja ni huriam nang dipilih jalanang mula-ulaun makobasi nalau paturehon akasi patureo di tonga-tonga ni huriam secara fisik saya marguguma nasida Tuhan jalaboy hami rapreta laho patupahon marsirupa kami asaboy marhasonangan nang aka ruas ni huriam dot aka pangulan ni huriam mia di huta gerejon wa kami nang bajar gotilon dot tahun transformasi dalam rangka tahun transformasi saya totong boy rapratahan marsirupan marhite bajari asa boy tulus Tuhan akan ariko di tongan ni huriam suang-songni aka pertangiangan di tongani lingkungan doho di kategorial saya totong dengan uli marture di bagasan pangatoyomu marhite Tuhan di pajono kuriam hatam tutonga-tonga ni ruas ni huriam moliate ma di sudi denggani basam sairap mahita saderunro di saliling nilingna sai homa dihami Tuhan calahan madiho sesama dosa nami asatung tamaham gabi anakon mengasalan Kristus Yesus martanya kami amin talas somahatan di batam marhitena mariti tangkuhut pasahat pilihan.
koma peleta. Ali de bata amanami na di banua gijang. Hodo harorwani salut seleho lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehomi tuhami. Pelian nami tuho. Say jalo me gabi uap na husus ciculum. Pasu-pasu me jala ramoti asa hoparasya kami pelianon. Pati bulhon harajaun mudi tonga-tonga ni uriam. Dohot di portibion. Buhai maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni sileo-lehomi tuhami. Asalam gir-gir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadi amagwarmu, sai roh maharajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangucunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasor honma damena tuto dimunabi. Ras marita tapahudul maju satokin amang dot inang hupangidu hami ma sian elai nalaho papatarhon taringat tu satu dalam kasih. Oh, di mana ya? Ya, malate marita.